Adorang somarsaur hita dohot hata nidibata jumulu mai hita martangiang. Dame nidibata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Horas madihita. Di dia pehita maringanan di tikion asin rohani debatama nasi madongan hita saluhutna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hata ni debata naga betul jamita di tikion tarsurat do di Job 20 ayat 10 sahatu 10 pitu. Songonom marido. Alai anggo ibana diboto do delaku. Tuk sura diuji ibana au songon sere napitama au ruar. Sai marsi hohok do patu majujur bogasna. Sai hui-hutihu do dalanna. Dang dung manib bilau. Dang dung hulau si tona naruar siap pamanganna. Gumudang do huradoti, hata akan naruar siap pamanganna, asa hangulu aku sendiri. Alai tahe, parhata sada do anggo ibana. Tungi se manatuk manugang ibana. Jala guru lomo ni rohana do di pasaut. Sai na paujungon na do sakap ni rohana hian tarengot tuau. Jala tung na maragam do akka si songoni di bagasar rohana. Ima alana ubay tuk tarsonggo tau maraduk kebuhina. Mulu sapalahu pikiri akka hitir doau mide ibana. Nunga debata mabiar-biari rohaku. Jala nasun hinagugui makbubahi ahu. Aidangnya mago rohaku anggo mida hulum ni parnida aku. Manang mida au sadiri pe nahinukupan ni hahulumun wae. Ido sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Bohado hita menyikapi masalah natongon ta adopi. Terlepas majo sian mek-mekna manang balgani masalai. Mungkin buido berbeda-beda alus siate. Alai tabigi majo ilustrasion. Suatu hari ada seorang pemuda yang mengalami bangkrut, gagal dalam bisnis. Sehingga pemuda ini pun kehilangan harapan, putus asa, dan ia berniat bunuh diri. Untungnya saat dia mau mengakhiri hidupnya, seorang sahabatnya tidak sengaja bermain ke rumahnya dan menggagalkan upayanya. Lalu sahabatnya itu mengajaknya untuk bertemu dengan seorang kakek yang bijaksana, yang kemudian anak muda itu menceritakan tentang permasalahan hidupnya. Lalu sang kakek itu pun berkata, "Datang lagilah besok dan bawalah sebungkus garam ke sini." Pemuda itu pun pulang, dan keesokan harinya dia kembali dengan membawa sebungkus garam. Apa yang akan dilakukan dengan garam ini, kek? Lantas kakek itu memberikan segelas air dan meminta pemuda itu memasukkan garam yang tadi dibawanya. Oke, sekarang masukkan 1 sendok garam ke dalam gelas, lalu aduk. Kemudian sang kakek meminta pemuda itu untuk meminumnya. Silakan kamu minum. Pemuda itu pun meminum garam tersebut dan tidak lama disemburkan sampai membasahi sekitarnya. "Loh, kenapa? Asin, kek?" kata si pemuda itu. Lalu sang kakek mengajak pemuda tadi untuk membawa sebungkus garam yang sama ke dalam kamar mandi. Di kamar mandi itu, si kakek sudah menyiapkan bak mandi yang sudah berisi air penuh. Kemudian sekali lagi si kakek meminta anak muda tadi untuk menaburkan 1 sendok garam yang sama ke dalam bak mandi tersebut. Dan kembali anak muda tadi diminta untuk mengambil air dan meminum air dari bak mandi itu. Setelah anak muda itu meminumnya, si kakek menanyakan, "Gimana rasanya?" "Nggak ada rasanya, kek." "Loh, kamu ini gimana? Tadi katanya yang di gelas kamu bilang asin, sampai kamu semburkan. Tapi sekarang kok nggak ada rasanya?"
Garam yang kamu cemplungin sama kan? Iya, sama kek. Jawab si pemuda. Takarannya juga sama kan? Iya kek. Loh, kenapa rasanya bisa berbeda? Kok yang di gelas rasanya asin? Kok yang di bak mandi rasanya nggak asin? Kakek tadi berusaha mengajak si pemuda itu untuk merenung dan memikirkan jawabannya. Lalu pemuda itu berkata, "Ya jelas beda dong, kek. Yang di gelas itu kan takarannya walaupun sama dengan yang di bak mandi, volume gelas itu lebih kecil daripada volume bak mandi. Gelas itu lebih sempit, bak mandi itu lebih lebar. Jadi 1 sendok garam di gelas itu jelas lebih kerasa daripada 1 sendok garam di dalam bak mandi. Makanya kenapa di gelas itu lebih terasa asin daripada di bak mandi." Mendengar jawaban itu, kakek itu pun tersenyum dan dia pun menjawab, "Nah, ini yang kamu alami saat ini. Masalah yang dihadapi itu sama. Setiap orang bahkan punya masalah yang sama atau bahkan ada yang lebih parah. Tapi kenapa ada orang yang lebih kuat menghadapi masalah dan ada orang yang merasa dirinya sudah tidak sanggup menghadapi masalah? Karena kapasitas otak dan hatinya itu berbeda. Kalau kamu saat kena masalah menyempitkan hati dan pikiran kamu, tentu masalah itu akan terasa sangat berat sekali dan menyakitkan. Tetapi saat masalah ada, kamu lapangkan hati dan pikiran kamu, maka kamu besarkan hati, kamu besarkan pikiranmu, maka masalah itu tidak ada rasanya. Sama seperti garam di dalam gelas dan garam di dalam bak mandi. Tergantung sekarang bagaimana kamu menyikapinya. Apakah kamu mau berpikir dan berjiwa besar, atau kamu menjadi pribadi yang berpikir dan berhati sempit, sehingga masalah itu menjadi tampak berat bagimu? Demikianlah si kakek bijaksana itu menolong si pemuda dalam menyikapi masalah yang sedang dihadapinya. Molo sian ilustrasi naking. Bohado hita menyikapi si taonon manang masalah na songgop di ngulutta. Songon wadah nigalasido manang songon wadah bak mandii. Tau jima mengelusii di bagasa rohat tabiak kamangin angate. Donga sapor siaon di bagasa Tuhan ta Yesus. Domutusido tong na tinugutugu ni turpu jami tautu hita. Bohado hita menyikapi masalah manang si taonon borhak siap pengalaman ni si Job. Ia si Job di hati dakko bibil taido sahala nama biar mida debata. Na daulat jalan na burjuroha. Tung di padau rohana sianak karumang ni hajahaton. Jala mulo tapahobar parengoluon ni si Jopon. Tu sita-sita ni halak kita batak. Imana tulu hai. Hamoraon hagabion hasangapon. Tung takas do jupang sita-sita ni halak kita bataki di parnguluon ni si Job ujui. Mamora do ibana di arta, gabe di parenak konon, jala jom mana sangap, dihormati do ibana, lumobi ala ni hedeulotonna namar Tuhani. Alai disedatiki di luas debatado pangiburu ni si bolis, mangujuni si Jopi. Ala diripu si bolisido, namar pebuat do biar ni rohani si Job mida debata. Ala suk-suk do natulu hai hamoraun hagabion hasangapon di jalo si Job uban na daulat ibana ninna si bolisi. Jadi tuksura dibuat debata saluhut akka pasu-pasui siang nguluna totu dak tagamu be si Job mabiar mida debata. Songonima pamerengan ni si bolisi mernida si Jopi. Alai yang go debata takas do diboto boha hadaulatun ni si Job. Jadi unang diri pusi bulisi sitong nai dok nai di luas debata masih bulisi mangujuni ngulu ni si Job. Mamuk kasiani songgok mapar sorion di ngulu ni si Job. Sudah ma akka artana yenak konna pe mate sude
songgok do muse parsahiton tu pamatang ni si Job, hona puru manang barah do ibana, mulai siap palak ni pakna, rodi pak ni uluna. Toe muse ripena dijujui do si Job asa maburai di bata, ala ni borak ni akka parsorioni. Akka ale-alena pe ima si Elipa si Bildad doh si Sopar, gabi dohok do menabbe beban di pikiran ni si Job. Ai dirajumi akka ale-alena ido, ia parsorion nama satu si Job alani dosana doi. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhan ta Yesus. Alai nak pesongoni dok ni parsorion nama sa di ngulu ni si Job. Tung luar biasa do ibana menyikapi saluhut akka nama sai. Bahkan bulu taida di Job sada ayat 22 mampu do si Job magdok di tangyang. Jauh bado nama ngalehosa, jauh bado muse mabuasa, pinuji ma guar ni Jahoba. Dungi muse di Job 2:10 di dok si Job do peturipena. Nunga ita jalo na tonggi sede bata, da jalota dohot napait. Tung luar biasa do si Job menyikapi parsorion na songgok di nguluna. Jala disaluhut parsorion nai, dan mardosa si Job. Jala dang manari tarohana dopat di bata. Asadang tikkos sape pamerengan ni si bulisi. Dang alani na suksuk kape pasu-pasui di jalo si Job. Uban nama biri bana mida di bata. Alai tung betul-betul sian sadok roha. Doho nguluna do si Job mabiar mida di bata. Susah penguluna songgok nang parsahiton. Yang go parsi hohoton ni si Job dopak di bata. Dang gabi maddaw. Tukso tarela do nguluna medabu tu padilia. Tetap di bana tegar mengadupi sudi akan nama saya. Jala diterupukon. Di hati dakkon si Job do. Manangahan masa di perdalanan di nguluna. Saluhuk na do di boto di bata. Danga dong na hulip. Songon na tidek sakpului. Parsorion na songgop tu nguluna. Dirajumi ibana doi songon ujian. Lahu papitahon nguluna. Asalam denggan haporsiaon. Dohot hadaulaton na namar Tuhani. Dihaposibana do parsorioni songo sere napita. Asa jupang sere napita. Manang mas namurni. Ikon melalui proses peleburan doi merhiti pembakaran. Bolong ma akka namanukoti hauliun ni sere. Dungi ruar jala terbentuk mas sere manang mas namacai uli. Asa songonido nang pamerengan ni si Job di parsorion na songgop di nguluna. Dirajumi ibana doi lahu papitahon kualitas ni haporsiaon. Doho pangulion na tutuhani. Ido ubayan nadang madele jalalak putus asa si Job. Taga songgok parsorion na borati di nguluna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhan ta Yesus. Buasa mampu si Job bersikap songoni. Di tonga-tonga ni dok ni parsorioni. Jala marnida parsorioni songon sere napita. Alusna ala marsihoho do ibana makka porsia di bata. Songon napina jojor ni si Job diturpukon. Imana di ayat 10 sada 112. Dang murabe ibana tarela manadikod di bata. Atik penak songoni dok ni si taunonna. Bah kerumik kok do dihilalai bana. Mangaradoti jala mangulahon hata ni debata sian hanguluan nasad diri. Jadi di parsi hohoton na tu debata di sido kuncina. Ubay mampu si Job manahan jala mamereng si taunon nai songon sere napita di bagasan nguluna. Jala molo ikko songgok pe si taunon ni di nguluna. Di hati dakon si Job do. Pabue sude nai guru lo moni rohani debata do. Danga dong datuk manugang debata. Manang mengabati sakap ni debata. Parhata sada do anggo debata diakka nasinak kapanna. Lapatanna dang muba-uba debata diakka nasinak kapanna di ngulu ni si Job. Jala pos do rohan ni si Job. Say na paujungon ni debata ro muse parsorion nai. Gabi makorhon tunadengkan. Dungi mardingot waso do sakap ni debata. Naswadong manang isi pibui manudati. Ido uban gebetar songgot. Akka hitir. Jalalam di bagasa biar si Job maradupon habel gaun ni waso ni debata.
songon na tidak dek saplima satu saplonom nakaning. Jalamar ningot huasu ni Tuhani porsia dosi job nasomago ibana alani parsorioni. Alai songon siri ditikina sai paujungun ni debatado parsorion nai laho papitahon ha porsiaon ni si job. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Memang ikon okuhonot tado. Molo masa si taonon hasusaan di tonga-tonga ni ngulu dang namura lahu mengadopi. Ala sipata torok dopena menyikapi hasusaan, menyikapi si taononi songon galas na di ilustrasi nakani. Ala ni sopit ni pikiran, lumobi sopit ni haporsiaon, gabe lam duk-duk, jala lam hacik ma dihilala akka si taonon na songgo pidi nguluna. Apalagi mulu dihilala naung di titik terendah nguluna. Ape sebelumna tardok na dihormati torop halak doibana. Tardok para dongakiad doibana. Ape disedetiki sudah masude manang bangkrut masude. Ulu magabe tubuh rendah diri. Dang barani bipajuk pangdoho akka na tinadanahian. Laos gabi akka si taunonima muse mabay gulap roha dok pikiranna. Stres, putus harapan maibana. Nadeba gabi manibil siadalan ni Tuhani. Alai yang go si job, tudus songon bak mandi nadi ilustrasi na kingdo labas ni rohana, labas ni pikiranna, lumubi haporsyaon na Tuhani, tagam mengadupi parsorion, malang si taonon na songgop di nguruna. Gabi dirajumi ibana masih taonon nai, songon sere napita di bagasan nguruna. Sialani ditugu-tugu turpuk jami taud do hita. Asa songon si jopi mahita menyikapi akka si taonon manang hasusaani. Buhape borak ni si taonon netadupi. Totong ma benget jalamar si hohok makapo si tuhattai. Ay manotong do asin rohani dibata. Lahu mangurupi hita. Songon lapinengok ni topik ni minggu tu hita. Debata na manotong. Dan mubah holong ni Tuhan itu hita. Nak pesusa manang sonang parngulutta. Mulu pe masa arsak si taonom manang hapur suhon ni ngulu. Taingok manang hatan itu hatta disada Petrus 5:10 na mandok. Alai yang gode bata nak puna saluhut asin roha. Nong majuhamu tu hasangapon na manotongi di bagasan Kristus. Pauliulionna pahotonna jala patugonna duhamu dung jolo ditawak kamu satokin hapor suhoni. Mata lopit tangatta martangiang mangido pangurupion tutuhattai. Tahaposi asin rohana na manottongi. Asa ditikina gabe songon sere napitama hapor siattai muse. Ruar sian akka hapor suhon manang si taunoni. Lam uli, lam berkualitas manang ngulutta diadupan ni Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Muliate maali Tuhan dihatam na makulingi hami. Urupi jala tugu-tugu mahami. Maka monakon akka si taonon na songgop di ngulu nami. Mar hite-hite Yesus Kristus martangiak kami. Amin.